haino sopai jasab ka LB o hingkai kaham da tongbai sabri dol rok hingkai tam rok khai tongbai hingkai bati rok hingkai ang to tabuk no taisa LB o ma hapka hingkai salo LB hamna hing tongmani no salo hap malia time rok kisa short current da krei sini yango hingkai current da krei bagai LB hap malia hingkai tabuk hingkai current phaika hingkai current charge mobile charge rok rika kisan jaga srapsa jaga charge rika hingkai 7ta badi oi tongo hingkai bani LB hapna time oi thangka 7ta hingkai tang LB hapo hingkai miasi misi lewai hapka hingkai abo haita to dolrok comment khailai di je kitalong oi tongkhaiba text rok comment khai di te subscribe khai di like khai di phaika hingkai no khai ba Faidi LB faibai di dolro LB faibai di noroi malaya balokha mia horo je malai mani se current thangbai ba mia bo kaham ko rok ma salai lia head ba ngai tini gangga tese noroi ko salai ba phaijak ang text khai di LB biasa tak kesini